Bihikno da bai tanmani kok silchamung bai kok silchajaknai bwsaino swrang salni horo Koilasohor Mohila Thanani police bisingtwi koktwma manwi Koilasohorni Kubjar amchaini romkha bwsaino. Sangrong salni dipor jorao Women PS Dorbanogo rohoro. Abono twi Koilasohorni Women's Thanani OC Ripita Bhattacharjee koktwma thumnairokno sai khwna rwkha, lai thanai 20 tarik February, Koilasohorni Irani thanani bising khopjaknai Yaji Khaura amchaio tongnai Abdul Jalal bini bike bai bwkrani nok Koilasohoro thango. Kok silchajakha da kubuk bai Abdul Jalal bini bihik Rukia Begumno bokhorogo tano. Abobwi bokhorok phatiwi thwi chacharo halok wngwi hospital-o tlangwi thango Rukia Begumno. Aphuru-no teibo jolijagwi Abdul Jalalni bike rok sogwi rwlaio tei Koilasohorni Women PS o Rukia Begum bini bwsaini mungwi case rio. A case no rwgwino kharjak tongmani miya Kubjar amchaio romo Women's PS. Hai hwnwi koktwma sai khwna rwkha OC Ripita Bhattacharjee. কারণে গ্রেপ্তার করেছেন? গত মাসের 20 তারিখে আমাদের কাছে একটি অভিযোগ আসে যে একটি মহিলাকে ওনার স্বামী দা দিয়ে প্রাণে মারার চেষ্টা করেছে। তো সেই কমপ্লেন মূলে আমাদের পিএসে একটি কেস রেজিস্টার হয়, যার মামলা নম্বর হয়েছে 6/25। তখন সে যে অভিযুক্ত, সে পলাতক ছিল, কিন্তু গতকালকে একটা গোপন খবরের ভিত্তিতে অভিযুক্তকে আমরা কুকচার এলাকা থেকে অ্যারেস্ট করেছি। অভিযুক্তর নাম? আব্দুল জালাল। ওর বাড়ি কোথায়? ইয়াজি খাওড়া। ইয়াজি খাওড়া। আর যে কমপ্লেন করেছিল তার কে হয়? তার স্ত্রী? হ্যাঁ, স্ত্রী। স্ত্রীর নাম? স্ত্রীর নাম রুকিয়া বেগম। আচ্ছা, তো আজকে কি আপনারা ইয়েতে প্রেরণ করবেন কোর্টে? হ্যাঁ, আদালতে প্রেরণ। আদালতে প্রেরণ করবেন। ঠিক আছে।